Mangc daaih kuv haic oc. Hnoi yie laaix mv baac kuv haic oc. Mienh yaac camv dauh gorngv kuv haic nor. Mbuo yaac kouv suqv naaiv mv benx nor, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Ih ndorm nziouv nyei mv baac mangc gaax deix ziex dauh yiem naaiv oc. Sou lai hnaangx. Laengz zingh oc. Nyaah cuotv nzueic gorx. Okay, thank you oc. Diuh ziux deix gu'nyuoz. Quick video. Hello. This one's just video. Do a little quick video. Thank you. Yie buatc meih mbuo zouv duqv yaac lai kuv haic, yaauc nyei, yie zuqc ziux deix bun mbuo. Gapv gauh orn gaengh ziangx. Caux maaih camv nyei. Hello, hello, yietc zungv mienh zouv lai hnaangx mienh aac. O, mangc daaih kuv haic nyei, laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo zouv lai hnaangx bun yie mbuo nyanc. Thank you. Hi May, hi, hi Megan, bye. Sarah, hello, thank you. Hello, how are you guys doing? Doing good. Good, good. Thank you for cooking for us. Ih zanc naaiv family nyei camp, 2025, ih hnaangx mienh camv gorx oc.